Kuchokera kuno ku Grand Paris Hotel mu mzinda wa Nzuzu ndifuna ndikulandireni lero programu ya Tchutchutchu pano pa Times. Iyi ndi programu yokhayo imene nkhani zimakambidwa mmene zilili mopanda kukondera mantha kapena njengonje kumene. Dzina langa ndi Mesamu Kalimira kukulandirani mwachimwemwe kuti lero tikhale limodzi chifukwa programu ya lero ndakutengerani Director of Youth muchipani cha Peoples. Iwowa ndi a Ipyana Nthakomwa. Mukhale pombo pano pali nkhani. Honorable Ipyana Nthakomwa takulandirani mpulogalamu ya lero. Ndapanga dala kuti honorable ifa chakuti anandiuza kuti kupipiko aliyese mmati honorable. Yes. Ndela mulake pene. Kwambiri. Mmati honorable. Kwambiri. Kaya konsiwense honorable. Kwambiri. Kaya ndi munthu ndi wa ku district honorable. Kwambiri. Nde ndati insana kuitse mfane ta nene kuti honorable sindala kuitse pene. Asuna kuitse. Mene makalira. Tamika zuyenda bwanja anzathu kumako. Muli mboma pano. Fe pano tili boma. Ngakhale nthawi ina yake DPP akhangata anatikankhira kunja. Atatikankhira kunja tinakhala pasi kumenya masamu kusawamenyanso yo basi tapeza katili mboma. Iwo ali kunjaso. Samu lazandale mene zimakalira. Mwati mudali kunja nthawi ina yake mudali kunja adatimenya iwo a DPP timenyera kunja ndikumenyani kunja nde inu mwapanga wote ndipange masamu tipezeke tili muti mkati kasi nde usamenyanso njomba zathu kusapezeka kuti libo kulipa chapano ndinu Director of Youth kuchipani cha Peoples yes udindo wanu ndi wotani? Ine udindo wanga ndi oti nizitenga mavuto achinyamata kachiwiri nzithandiza boma. Muzitenga mavuto achinyamata? Yes. Kupita nawo kuti? Kupita nawo kubomako kwauza kuti akoma apa anyamata sakuthandizidwa. Ndikulangiza so boma kuti mene tikukhalira mu alliance tikuyendera choncho anthu akudandaula izi. Akudandaula izi. Izi sakuzifuna izi. Ye ntchito yangayo. Ntchito yanga siyo mmenya anthu. Ntchito yanga sikuti anditumize kamenya wakuti uja walongolola kwambiri ayi. Ndiye ntchito ya alliance hiyo timafuna clean politics. Kodi kupipi mupanga clean politics? Iya kupipi mwamvapo ngati zoti anthu akumenyana. Onsaja analima mapanga phokozo chani onsaja they were flushed out naturally. So pano kupipi kulizi ndiye kuti tikupanga clean politics. Chabwino tsono ndimafuna tibwerere kufunso nafunso la mbali chakuti yes. Muli mboma pano. Yes. Sipano muli mboma? Tili mboma. Ndikudama ngati kuti muli mboma. Iya ife tili mboma momwemo mkatimo. Mesa inu ndi amene mukuyendetsa boma pano. Tikuyendetsa boma. Tili nawo mboma. Luyenda bwanji boma? Boma lili kuyenda bwino. Koma zinthu ziwiri zitatu zikhoza pena pake sizili bwino. Tikati boma ndikutanthauza ku alliance. Sindikufuna kulankhula za boma leni ilo ya koma alliance as such. Chimene chavuta kwathu ku alliance iko ndikumoza kumvelana kukhala pansi kukambirana kulibe. Muti ba? Kukhala pansi kukambirana. Tapanga campaign tata. A Director of Youth APPA tiziwane ndi achimwendo tiziwane kapena ndi Kalindo pamene Kalindo analipo pano pananga sana choka. Kaya Director of Youth wa Freedom Party kaya Director of Youth wa chani 9 pa political party tiziwane palibe siku tinakhalapo limozi olokumwera Coca-Cola siku limozi palibe. Chilowere ni mboma? Chilowere ni mboma. This is second year. Ndikugamba hapa sisi nkamba kamwa kapena ni ma stories here. This is the truth and nothing but the truth.
ndingakhale ndikunyamula mavuto a anthu kumbuyoko ndikulephera kuti ndipita nawo kuti mulibe kopita ndipita nawo kuti ngati wayimbira zako foni kaya chimwendo kaya uyimbire ndani halo amwene tikhala pasi liti kuti tikambirane well tamenya nkhondo yonseyi zinthu zayamba kuyenda pa ground zina ndi zina zimene ndikuziona kuti zikulakwika izi zikulakwika sizabwino mu alliance kapena anthu akudandaula nazo tikukuuzeni munthu sazayankha foni sitikuyankhidwa foni tinakambirana nthawi ya kampeni mpaka lero foni sitikuyankha nthawi ya kampeni mayankhula foni kwambiri nthawi imeneyi jananga sitimathamangisa nyama inaphedwa ndiye pano sakuyankha foni sakuyankha munena zoona sakutiyankha munena zoona ola chimwendo mafusi ndiye pati chiloweni mbomamo simudalumikizane ine ndikukamba ngati za ku youth palibe zonse zimene anyamata amandituma director of youth wa people kuti tapitani izi sikuyenda bwino ndimafuna ndifunse bwino ndinu director of youth wa peoples kuchigwa cha kumpoto kwa kapena Malawi yonse ndiye kuti kuneki ya peoples nimakakhalako ndithu ndimakhala momwemo ndiye muti chiloweni mboma simukulumikizana ndisiku limodzi yokhala ngati andivalika kuti ndi mu alliance chijekete cha alliance chakungochivala basi kuti ndifunse mzanga kuti sakuyankha nane ndikuyankha ati ndi mu alliance. How are you going to solve these problems? People are complaining behind. Where am I going to? Anthu akudandaula chani? Anthu akudandaula zinthu zambiri. My brother akanena kuti job creation, they're not trying to mean kuti anthu ena anangolemba kuti job creation zapangika choncho yani. Kuli anthu within the party who are more educated, more versed. Amene atha kupanga ad pazimene aona kuti okay, this time tipange makuti. This time add this. This time is zingagwire. But palibe venue yoti tikhoza kukala kulilako. Kuti ino achimwendo khalani apo. Ino kaya ndani aku UTM khalani apo. Kaya ku Freedom Kate khalani apo. Achani uku kaya afford khalani apo. Ayi. Tingokhala basi tili mu alliance. Therefore anyamata mu alliance within they are crying. Akulira panopo. Ati nanga sinu mukudya bwino. Mungalire. Tinathamangisa nyama tapha mati yati ufuna chiwindi takupasani. Sopo yangokhala zinyama zosapyazi. Ndiye kuti basi simufunanso kumva. Inuyo anthu akumakuwuzani kuti akudandaula chani kunjako. Mukamati job creation mudandaula chani makamaka mufuna chani? By job creation pali zinthu zambiri. Ine ndimalankhula ndi ma director of youth as ena ake ya Mbeya region Tanzania. I was asking them, could you anyamata ku Tanzania mapanga bwanji? Anandiuzapo za nthochi, mena mazalira nthochi chani. Ambiri ya ku Malawi they import nthochi from Tanzania. He told me, can you come here, just draft a small paper. But when I wanted to go to Chimwendo Kapereka, phoning him, he could not answer. I talked to Clever Mwinde in Zambia. Now also the youth department ya chipani china kumene koko. Mubwere kuno muzaona anyamata amene akupangira ku ma agriculture shows yawo Zambia. Zonse zija anyamata ndiyikirapa. Ndalemba bwino. Okay, this can create jobs. But now let me go to the alliance leader wako youth. Palibe chimene chikuchitika. Zonse akuziwa ndiwo ife tizingo satira. So somehow Kalindo is not wrong. Mutiba? Somehow Kalindo is not wrong. Tisanapite kwa Kalindo. Ndibwereso kumbuyo. Mukunena kuti mukamafuna kukumana ndi amene ali leader wa Chinyamata mutonse alliance. Sakuyankha. Even PA wake. Chiyambire simudambe kuyambira even izulolomwe linatumaza audio zulolomwe lili. Imangofikira kwa PA wao. PA wasakuyankhaso. Even if you talk to the director of youth, kuti okay ndizichepese.
ndikhale wozichepesa nanga sindi mu alliance ndikhale wopusa ndine ndifunse awa kuti kapena akhoza ndifunse lako. I talk to Chilembo yaku Blantyre, I talk to Kesa umanda kwa kumzuzu kunoko. Mulankhule ndi bwana wanu pa zifukwa izi zero sizikumveka. Koma ndili mu alliance. Mesa takwatilana koma sitikulankhulana. Mesa muli mboma anthu mesa kuti mupindula ino. Tili mboma. Si mupindula ino? Kupindula kwa ine ndikamwati wankaka sikuti ena wamwati yankaka ya. Nawo sayenda kumwa. But if they cry, let me cry with them. Muli nudi ndo wanje umene kupatsani ku board. Ku board ineyo ndine member wa board. Board ya wa CIMED. CIMED. Yes. Ndemwati sumu ngoyangana zimenezo muyangana anthu ena kumbuyo ku. Ineyo nalowa kumene kuja chifukwa cha anthu. I'm in this country kuti ndipange save chipani save anyamata. Pamene ndikulankhula pano ndatumizwa ndi anyamata ambiri. Autatopa ndi mademu tere mademu anthu osamva oyamba timati aja sakumva mademu sopano mademu ayambiraso mukaona kuti apa ziwawa therefore that means there's something wrong. You have to sit down ndikumvera kuti chikuchitika ndi chani, how can we solve, tikhale pansi titani, then you find a solution. Koma anthu akupanga ziwawa akupanga izidizi nolipe. These are bodies this year. Let's concentrate paza chinyamata. Anyamata kudandaula. Kunifi kuti nifi yathu. Nifi imene boni kalindo apadandaula nayo. Naneso ndikugwiza nayo 100%. Chifukwa mene koko apereka ndalama anthu miezi 5 yata 5. Apereka chikole koma mpaka lero sanatenge ndalama. Koma mati period of 10 days ndiye kuti ngongole yatani? Yatuluka. Is that not stealing? Kuti mutenge ndalama za anthu zachitika kuti menezo apa panzuzu kuzika ndalama za anthu apa. Ndimafuna mukamayangula mudzaona malawiwa koma somwina kuti amene akutsatira pa wireless komanso pa times 360 azitha kukutsatira bwino bwino mukunena kuti bwanji makama anthu apereka ndalama chikole za kunifi koma mpaka lero sanalandire ndalamazo myezi yadusa folo. Kodi malamulo akunifi amanena kuti chani? Kodi ndalama za anthu mwatengazo mukumpanga nazo chani? Mwatenga ndalama kosauka makhala nazo ino anthu olemera. Kodi mukupanga nazo ndalamazo anthu akulira? Ndilibe kolankhulira kwina ndilankhulira apa lero kuti anthu akulira ndalama zawo ndi bwino kuwabwezera ndalama zawozo azikapanga tima business tawo tanthochi rather than kuti mutenge ndalama za anthu osauka mukhale nazo ndalamazo koma anthu azivutika. Kuti ndalamazo simwawakongoleza ena pamene ena wasimnawapase ngongole. Ipyana Nthakomwa zimene mukupanga simukuona kuti pali chiopsezo chonena kuti ndili munthu osokoneza ino? Bwino wake ine DPP sinalowepo andi sinasokonezepo akayimira mkuziwa kuno bwino nkhondo imene tinamenya pa 20 July anthu athu osanafa. Were the people organized kuti anthu osajayikidwe pa zolozolo? Ask Moses Mtali, ask Halim Kandawire, sinasokonezepo. But when something chandiwawa muntima ndalandira myala yambiri kwa anthu kuti inu simukutilankhulira. Anthu akunenani? Akunena poyera. To say look here. Simnatinuza zanifi. Si awatitengera ndalama athawanazo. Auti athawanazo. Today you are quiet. Why? So ndimanyamula phone nkuwayimbira. Achimwendo, hello. Zi. Audio Achimwendo, zi. Ndiye if within the alliance we are not talking. Kwa wina ndi nzake. Mavuto onse tikumana na tipita kuti. Ndiye ndi bwino kuti tilankhulira apa amalawi aziwa kuti inu sizili choncho zili choncho. Inuyo kukhala national director wa chinyamata ku chipani cha Peoples. Mutaona kuti akuluakulu ena ku chipaniku amene akutsogolera alliance sakukuthandizani. Mudapanga njira yanji ina yonena kuti uthenga umene mwinawo uwafikire anthu amene? Ine ndayesapo njira zabiri ndakuuza tikale about ayo to nalankhula ndi Chilembo Blantyre, director of youth yakumwera wakupoto kunalankhula nawo Achimwendo yo through PA wawoyo ndayesayesa nthawi yayitali
palibe chimene chikuchitika. What else? The only way is kubwera poyera ndikulankhula zoona kuti anthu aziwe kuti si onse oti zinthu zina zakusangalala nazo. Komesa nimefuna nifuseso atumese na muunjoya ali muunjoya. Yeah, my brother. Ali muunjoya inu muli mboma. My brother, you can have a lot of houses around. Nyumba yako ya malata weka. Zaena zikudontha. Don't be happy. Cry with the people. Kagulire malata uikeko kumwamba. Naonso azikhala moyo wako. This is about kukhala pansi kukambirana. Where there is a problem. Koma siti kukambirana anthu ufe mwalaya simo or youth siti kukambirana. Mesa atsogolera achipani zamu alaya samabwera kuno kuchigawo cha kumpoto simabwera nawo. Inu mesa mmapita kuchigawo cha kumpoto. Siti khala nawo. Siti kumanaso. Ask them kuti aneki onse azipani zonse za alliance yonse ayamba akumanapo. Okay, zero. Mutanauza kuti Chiloweni mboma. Simuda kumanepo inuyo. Ayi ndisi kuti mozi. And I don't think so. 2 years it. 2. Zimene mukuyankhulazi. Sakuchotsani ku body. Ine zimene zimabwera mwa chisomo cha Mulungu. Kuchosa katichosa andichosa. Akayidika andika. Ine ndingolankhulapo. Kuti zoona ndizi. Siti kukambirana anthu ufe. Sindikunyoza. Koma ndikulankhula chilungamo. It's up to them to call me. Kumalata uzachani. Ndikafotokozere. Is it not true zimene ndimakambazo? Inuyo muli mchipani amene muli mboma lomweli. Zuvuta bwanji niyo kuuza channel ina mwene yako chipani chanu chomwecho kukafikira anthu amene. Ine ndakhala ndikupanga report. Koma I decided that one day is one day. Pano pati kumaliza 2021. And God has sent me kuti ndilankhule zimene zizi. At first they said Kalindo was wrong. Zina zake za ukhotizo ndi zake. Koma when it comes to kuthandiza Nyamata, our graph is going down. So, nanenso ndiyendera kulankhula. Chifukwa amene takhalira phe, anthu akunena kuti pipi ayika mnkhwapa mwa MCP, tisayankhule, chifukwa tili kwa MCP, ndiye tisayankhule. Ndiye tifuna ziyankhula. Sizoona zimenezo? Asizoona kuti tayikidwa mnkhwapa. That's why I'm speaking today. Mesa chipani chapira ndi chinatha. Sinatha. Anthu akunena kuti pipi chinatha, only that we have been quiet. So today, have you seen me mushrooming today? That means we exist. If I'm talking like this, that means we exist. And we didn't want to design. Simuli nkhwapa mwakongeresa. Anthu akunena kuti chipani cha pipi chili chatha mphamvu. Sichingabwere poyera nkuyankhula ngati nzukula kwika. Ife tangokhala phe. Tangokhala phe sinafuna kuyankhula but today. Apipi kuboma kumutaniko. Chifukwa zoyesa ngati mwene mukambira mwene mukungombera amani. This is part of kuti anthu ative tikambirane nawo ngati afuna kukambirana. Chifukwa tatopa kuti tiziti boma ili ndiolipa tisankhe lina. Mawa boma ili ndiolipa tisankhe. Anthu atopa. Anthu akufuna chitukuko basi. Ndikati akufuna chitukuko zomenyana zolankhula zithe. Kukhala pansi nkulankhulana. Ndimene anthu akufuna. Sakufuna zoti uyu akupanga chani. Uyu akupanga zakale zimene zija. Anthu akufuna za mtendere. Kuchipani cha Peoples muli ndi akuluakulu amene ali kutonse, amene ali kutsogolo kwambiri. Mwachitsanzo kuli Aroika Chali, ni nduna ndithu. Ngizira mukamba zokhudza trade izi. Nzoti akhoza kuthandiza bwa yosangudutsa mwa iwo kukauza kuti inu ukulu pali opportunity. Because anthu akulankhulawa ndi azipande zambiri. Abatipeza enough. All what we wanted to go through Chimwendo because he's the youth leader kwa alliance iko. Wanted to sit down naye kupanga discuss. This is good, this is bad, this atakudandawula is on his table. But if we are phoning him and he's not answering, what should we do? Should we fear because andichosa? Should I fear kuti andichosa? Akandichosa, will I die? Sakuchotsa ni mchipani cha Peoples zimene muyankhula. Ine akanditulusa kumandalankhula chilungamo ka. Akanditulusa ndalankhula chilungamo. Anthu achilungamo akhalapo. Aniona kuti inu mnalankhula chilungamo.
Sindikangokhala kuti ndine director wa youth basi phe anthu azilira misozi kumatuluka ine basi phe. As a human being uziziwa kuti munthu ndi nsomba zosiyana. Nsomba ikamalira sukhoza kuziwa kuti awa ndi madzi awa ndi misozi ya nsomba, because zonse zimaphatikizana madzi muja kwa munthu maziwa chifukwa misozi matuluka m'maso. All what I'm trying to mean here is tikhale pansi as alliance kaya youth, tikhale pansi tikambirane the way forward. Zimene tikuona kuti izi tapanga bwino, izi sizinapanga bwino, at least there should be time kotale kumakambirana kotale kuzikwenda bwanji. Sikuti ndikufuna kuti udindo kaya andisankhe ndikhale ngati chimwendo, ndikhale ngati kaya ndani, ndikhale minister. I don't want, because zonse zimapasidwa ndi mulungu amakupasa ajira yako kuti uzayenda umu. Izi zizakhala zako. That's what is happening. But anthu akakupasa kuti walankhule anthu, uziwalankhulira anthu, be very honest. These 3 years imakhala zazitali ndi 1 minute. People will judge pa zimene kupanga, and if akupanga judge kaya uzanena kuti iya inda bonaso, they will say no. Pamene timalira iwe umasekerera, pamene ife timasekerera iwe umalira. So be very careful. And si anthu awaseweresa ya anthu atopa ndi zonse za mademo chani atopa. All they want is kukhala pansi kukambirana. That's what they want. Timwere madzi kenaka tikhaye tibwera mchigawo chachiwiri. Sikongwambiri. Mmenemu ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Ndipo lero lino tikucheza ndi Ipyana Nthakomwa. Iwowa ndi Director of Youth, kapena kuti mkulu wa chinyamata mu chipani cha Peoples. Tikuzukuta nkhani zokhudza ndale makamaka mu Tonse Alliance. Mati mukhale pompo chifukwa pano tibwera mchigawo chachiwiri.